Laithai ni, October ni 10, tuni sim ding, Late nambat 88, tang 1, tang 6 pan tang 18. Kei hong itte le ka lawmte keimah nong pelhsak khin a, khuamial bekbek keima kikholhpih ahi hi. Late nambat 88, tang 18. Cihmawh luatna tawh thu ngen. Charles in lungkiat natna ngah hi. A innkuante tawh nuamtak omkhawm kim lai pangpa kisa hi. Aman, innkuan nuntak nadinga zon le vaih pen van gik lianpi hi. Giksa semsem ka hih manin ka si nuam phial ci hi. A lamdang ngaih kei leh a lamdang lo khat ci ding maw? Charles Morris pen Pasian nasem khat hi. Tua bangin a lungkiat laitak a pilvang a lawmte khat in Late Lai Siangtho sungah kipap o ci hi. Charles in zong ama haksatnate tawh kimemat Lai Siangtho munte simna, zatui tawh kibawlna, Pasian sungah lungsim khempeuh suahkhiatna tawh nakpi a lunggimnate nawkkhia zo hi. Late Lai Siangtho pen khat veivei manlua kisa kha velval peuhmah hi. Elihu minam Heman a cihpa bangin a kha penpen khat gelh hi. Lametna tawh kisai a laigual masa penah, Topa ka hotkhiatna Pasian aw, cih bek om a, tua lo a dang a zomte ah Pasian bang mawhsak le kilawm zawzen hi. Nangmah in dum thukpi sungah nong sial hi. Kei nong vukcip hi, ci hi. Thudotna zong na bawl in ah, Topa aw, bang hangin kei hong paikhia in, kei kiang panin na maitang sel na hi hiam? Late a tamzaw pen lametna tawh khup napi, Heman in khuamial bek keima kikholhpih hi cih tawh na khup hi. A taktakin hih pen lungsim a cimawh taktak khat ii thungetna ahi hi. Ahi zongin Heman in a lunggimna khempeuh Pasian kiang tunpih hi. Hih Late sung i sim ciangin a lunggim pen ei guak i hih loh lam hong phawksak hi. Mi in zong cihmawh lunggimna thuak kha tek a, tuate na pulak ngam uh hi. Pasian in Heman kiang pan siangtaka pulaknate a thupi sim mah bangin nang gente zong thupi sim hi. Amah om a, a bil hong ngat hi. Late nambat 88na a bang khawk pen nang tawh kinavawh deuh hiam? Tuni Pasian kiangah bang thu dong ding na hiam? Pa aw, khat veivei thunget ding nangawn ka ut kei hi. Ka lunggimna le ka thumaanna hong sang zo dingin vanglian na hih manin ka nuam hi. Amen.